Lo que voy a narrar me ocurrió en el 2015. En el Bosque Muerto, historia de terror, un lugar maldito. Un bosque que no es un bosque. Un lugar tan siniestro y tan oscuro que más que parecer un entorno lleno de vida, parece un lugar muerto. El Bosque Muerto. Por aquel entonces yo me la pasaba en Facebook la gran parte de mi tiempo libre. Buscaba gente de todo el mundo para agregar. Ya sabes, si conoces gente nueva, puedes aprender cosas nuevas. Y por casualidades del destino, me hice muy amigo de un sujeto de España que vivía en Dinamarca. Ambos éramos fanáticos de una banda de metal originaria de Suecia. Así que un día, esta banda realizó un gran tour por todo el continente europeo y en un arranque de loquera, me puse de acuerdo con el tipo español y nos fuimos varios días siguiendo el tour de la banda. Al quinto día de la gira, los conciertos tomaron una pausa de 2 días. Nosotros decidimos adelantarnos a la siguiente ciudad y esperar ahí hasta que la banda llegara para el concierto. Nos hospedamos en un hostal barato, de esos donde te toca compartir habitación con varias personas al azar. Esa noche estuvimos platicando con algunos de los que compartimos habitación. Era gente de toda Europa. Afortunadamente todos hablaban inglés. Yo jamás he sido muy bueno aprendiendo idiomas, pero el español sí era bueno. Así que lo que yo no entendía, él me lo traducía. Un tema nos fue llevando a otro y en algún momento pasamos de estar hablando de películas a estar hablando sobre cosas paranormales y sitios extraños. Todos comenzaron a hablar sobre un bosque en particular que estaba en la ciudad en la que estábamos. Un bosque al que solo los extranjeros se atrevían a entrar. Hasta los lugareños le tenían mucho miedo. Dijeron el nombre, pero estaba en otro idioma. Era de esos idiomas raros que son imposibles de pronunciar, así que por tanto no lo recuerdo. Pero alguien dijo que se traducía literalmente como el bosque muerto. Uno a uno comenzó a contar pequeñas historias que se decían sobre ese bosque. Recuerdo que mencionaron que los árboles tenían formas extrañas. También algo sobre que, cuando estás dentro, puedes ver que el sol se comporta de forma diferente. Alguien dijo que los celulares y las brújulas no funcionaban del todo bien en ese bosque. Recuerdo que una pelirroja comentó que el tiempo funcionaba de forma diferente. Claro que todo eso lo decían porque alguien más se los había dicho. La realidad era que ninguno de ellos había estado en aquel bosque. Total. Así quedó, pero el tipo español y yo nos convencimos mutuamente que sería una gran experiencia que no nos podíamos perder. Entonces, al día siguiente por la mañana, cargamos algunas botellas de agua y frituras y galletas, metidos todo en las mochilas, y nos fuimos al famoso bosque. No planeábamos hacer una gran incursión de 8 horas. Además, el bosque no era tan grande. Nosotros simplemente queríamos adentrarnos un poco y luego salir. Eso era todo. Cuando llegamos a la zona, mi primera impresión fue un poco decepcionante. El bosque no se veía ni tan imponente ni tan tenebroso como me lo habían descrito. Entre broma y broma, mi compañero y yo nos fuimos adentrando a paso lento en aquel bosque. Apenas habíamos caminado como 5 minutos, si no es que menos, cuando nos encontramos con el árbol más extraño que jamás había visto. Era bastante alto, más que una palma o un pino. Delgado, pero lo que llamaba la atención de ese árbol era la forma de su tronco. Era curva. Literalmente parecía un arco que salía del suelo. Aún a día de hoy no logro entender cómo es eso posible, pero lo afirmo porque pude verlo con mis propios ojos. No fue el único árbol así que vimos. Había más. No sé cuántos, obviamente no los iba contando, pero no eran pocos. Seguimos caminando, como unos 60 metros más o menos, cuando vimos algo que estaba todavía más fuera de lugar que los árboles curvos. Una llanta pasó rodando. Avanzó un buen tramo hasta que perdió el balance y cayó entre la tierra y los árboles. Era imposible ignorar aquella peculiaridad tan llamativa. Por supuesto que nos acercamos a mirar, pero con cada paso que dábamos, la llanta se iba perdiendo, como si se tratara de una ilusión óptica. Y en efecto, cuando llegamos hasta donde se supone que eso debía estar, no había absolutamente nada. Eso me dio mala espina. Sentí como si el bosque quisiera jugar con nuestras mentes para que nos perdiéramos ahí dentro y alimentarse de nosotros, de nuestra energía, de nuestra carne. Le dije a mi colega que mejor regresáramos. Él estuvo de acuerdo. El problema es que luego de caminar por 1 hora y media, según mi reloj, no lográbamos salir del bosque. Nos recargamos sobre unos árboles para intentar ubicarnos,
En ese momento el español me dijo que estábamos dando vueltas en círculos. Yo le respondí que eso era absurdo, que no podía ser así. Él, para demostrar que tenía razón, vació una botella de agua a los pies de un árbol, haciendo que se formara un poco de lodo. Dijo que siguiéramos caminando y que seguramente nos íbamos a volver a encontrar con ese árbol que tenía lodo a los pies de su tronco. Decidí contar mis pasos. No sé por qué creí que eso ayudaría en algo. Bueno, antes de llegar a los 500 pasos, nos volvimos a encontrar con ese árbol que tenía lodo a los pies de su tronco. No tenía ningún sentido. Lo que sea que estuviera ocurriendo en ese sitio, se escapaba de toda posibilidad de comprensión. Las explicaciones lógicas se me escapaban de las manos. Intenté tranquilizarme, inhalé profundo y exhalé con calma, miré al cielo y le propuse al colega que camináramos siguiendo al sol. Así no podríamos dar más vueltas en círculos. Estuvo de acuerdo, así que eso fue lo que hicimos. 1 hora después, vimos algo diferente que no habíamos visto hasta ese momento. A lo lejos se alcanzaba a distinguir una zona libre de árboles, como si la naturaleza no creciera ahí por alguna razón. Mi instinto de supervivencia, o quizá mi cobardía, me hicieron decidir no avanzar más. Volteé a todos lados, pensando qué dirección tomar. Decidimos por rodear esa zona sin árboles, sin acercarnos demasiado, simplemente manteniéndola a la vista para sacarle la vuelta. Por más que caminábamos, no lográbamos rodearla. Esa zona parecía infinita. Ya agotado decidí mirar mi reloj. Marcaba las 11 de la noche, pero el sol seguía sobre nosotros. Le comenté al colega español y me hizo recordar lo que nos habían dicho sobre que algunas cosas no funcionaban bien en aquella zona. Continuamos caminando. Entonces, a lo lejos vimos a una persona. A ambos nos dio algo de desconfianza, así que nos detuvimos. Comenzamos a hacerle señas y a gritarle para ver su reacción, pero no respondía. Parecía que ni siquiera se percataba que nosotros estábamos ahí. Yo, un poco en broma, le dije al colega que seguro también se trataba de una ilusión, al igual que la llanta. Él me miró fríamente y dijo que debíamos acercarnos para estar seguros. Al estar caminando en su dirección, pasaba lo mismo que con la llanta. Su figura parecía desvanecerse en el entorno, como cuando crees que hay agua al final de la carretera, pero cuando te acercas descubres que no hay nada. Mejor dimos media vuelta, pero algo cambió. A lo lejos, podíamos ver a una persona colgada de un árbol. Nosotros habíamos pasado por ahí hace pocos minutos y esa persona no estaba ahí. Definitivamente no nos íbamos a acercar. Así que nuestra situación era tener un cadáver al frente, una falsa persona detrás y una misteriosa área infinita a la derecha. Lo único que nos quedaba era ir hacia la izquierda. Comenzamos a correr después de que escuchábamos ramas partirse, como si alguien se estuviera acercando a nosotros. Afortunadamente, logramos salir sanos y salvos. Estuvimos dentro del bosque menos de media hora, porque sea que hora salimos del hotel, y si le sumo el tiempo que se hace ida y vuelta al bosque, lo comparo con la hora del reloj del hotel, daba como 20 minutos de diferencia. Yo sentí que fueron horas, pero no. Tal como nos habían dicho, ahí dentro el tiempo funciona diferente. Trabajar en urgencias nunca es fácil. Por lo general tenemos turnos de 12 o hasta de 24 horas, sin importar si eres médico o enfermera como lo soy yo. Sin embargo, hay turnos más pesados que otros. Casi siempre las temporadas de fiestas como Navidad, fin de año, octubre y los fines de semana son las jornadas con más ingresados a las salas de urgencias. Pero de todos mis años de trabajo en el sector de la salud, hubo un turno que hasta ahora no he podido olvidar. Era lunes en la noche. Llevaba 8 horas en urgencias, pero no me sentía tan cansada como en otros días. Aunque como ya mencioné, trabajar en urgencias no es fácil nunca. Esa noche hubo un accidente que lamentablemente dejó una víctima fatal, que no pudo ser identificada. Así que entre una de las auxiliares que estaba de turno esa noche y yo, debimos llevar a la persona fallecida a la morgue. No sé si la gente es consciente de que en muchos hospitales hay una morgue, sobre todo en los grandes, un lugar adecuado para tener a quienes fallecen y están pendientes de identificación o de una autopsia. Así que mi compañera y yo bajamos hasta allí
para dejar a la persona que había fallecido. En cuanto llegamos, nos recibió quien estaba encargado en ese turno de la morgue. Se llamaba Marco, a quien conocía desde hacía un par de años. Cuando me saludó noté que algo le pasaba, así que tras darle los datos que teníamos sobre el cuerpo que estábamos ingresando, le pregunté si todo estaba bien. Me contó que habían tenido un incidente muy grave ese día en el lugar en donde guardaban los cuerpos. Pero en ese momento, su jefe lo llamó así que no pudo contarme qué era lo que había pasado. Me dijo que le escribiera al terminar mi turno. Así que cuando acabé le escribí a Marco para que me contara lo que había ocurrido. Él me pidió que no le comentara esto a nadie más, aunque seguramente al día siguiente muchas personas lo sabrían. Entonces me dijo que ese día, cuando había llegado a la morgue a iniciar su turno, todo parecía tranquilo, igual que cualquier otro día. Se acercó a revisar los expedientes de los cuerpos que tenían en los refrigeradores. Había algunos pendientes de autopsia y otros pendientes de reconocimiento. En ese momento escuchó un ruido. Venía de adentro de uno de los depósitos. Por un instante pensó que había sido su imaginación, pero entonces otro golpe sonó de nuevo, seguido de un grito de auxilio. Marco se aproximó rápidamente a los refrigeradores. En ese momento entró su compañero de turno, que se notaba sorprendido ante lo que estaba pasando. En cuanto identificaron de dónde venía el ruido, abrieron rápidamente la puerta del contenedor y entonces lo vieron. Un hombre que había sido ingresado hacía un par de horas. Estaba con los ojos abiertos. Se le veía aterrado. No dejaba de temblar por el frío del refrigerador. Estaba vivo. No había duda de ello. Llamaron inmediatamente a su supervisor, quien llegó acompañado de un médico. Nadie lograba entender cómo era que habían ingresado a un ser humano vivo a la morgue de un hospital como ese. Claramente en el informe se veía que un médico especialista había determinado su hora de muerte. Sin embargo, allí estaba. El médico que bajó a revisarlo no podía creer lo que estaba sucediendo. El hombre parecía tener hipotermia por el tiempo que estuvo dentro del depósito. No paraba de repetir unas palabras a las que ninguno de los presentes le encontraba sentido. Decía que lo había visto, que había visto sus ojos. Ahora sabía quién era y no iba a poder volver a lastimarlo. Parecían incoherencias, pero podían ser causadas por el trauma que aquel hombre acababa de sufrir. Lo cierto es que era un suceso muy extraño y también muy grave. Sin duda era un problema para el hospital y para los médicos que habían atendido su caso. Ahora entendía por qué Marco estaba tan preocupado. Esa noche por momentos me despertaba pensando en aquel hombre en la morgue, en la impresión de despertarse dentro de un contenedor para cadáveres. Seguramente para ese momento, todos los trabajadores del hospital debían conocer la historia. Yo tenía turno en la mañana, así que no pasó mucho tiempo hasta que supe más sobre este caso. Ese día me asignaron en el área en la que estaba el paciente de la morgue. Ya estaba fuera de peligro, pero sin embargo se encontraba en observación, y las directivas del hospital querían que tuviese la mejor atención posible, pues aunque aún no se había presentado ningún familiar, no se sabía si el paciente levantaría cargos en contra del hospital, y además había toda una investigación del suceso. Los médicos implicados estaban siendo citados a descargos, por ahora solo en el hospital, así que dediqué casi todo mi turno a estar al tanto de ese paciente. En un momento, cuando ingresé a su habitación, noté que estaba despierto y miraba fijamente hacia una esquina. Le pregunté cómo se sentía, pero no obtuve respuesta. Esperé por unos instantes mientras revisaba sus signos, hasta que el hombre me preguntó si yo también lo veía. Observé hacia la esquina que él estaba viendo, pero no había nada allí. Estábamos solos en la habitación. Entonces el hombre me dijo que aunque yo no lo viera, él estaba ahí. Intenté preguntarle de quién estaba hablando, pero solo me repetía que estaba todo el tiempo con él, que si bajábamos a la morgue, tal vez todos podrían verlo. En ese momento sentí un escalofrío. Podría jurar que la habitación se puso helada. No sabía qué decirle al paciente. No entendía de quién me estaba hablando, pero la situación estaba poniéndose cada vez más incómoda.
Así que terminé de revisarlo y salí cuando antes de su habitación. Le conté a mi jefe lo que había pasado. Ella me dijo que el hombre ya tenía una remisión a psiquiatría porque había estado diciéndole este tipo de cosas a quienes lo atendían. Además, algunos compañeros lo habían visto susurrando, como si estuviera teniendo una conversación con un ser invisible. Era algo escalofriante. Pero intenté continuar con mi turno sin prestar mucha atención a lo que había ocurrido. Cuando faltaban solo un par de horas para irme a casa, fui una vez más a revisar al paciente de la morgue. Pero en cuanto entré a la habitación, me di cuenta que estaba vacía. Golpeé la puerta del baño pensando que a lo mejor el hombre estaba allí, pero nadie contestó mi llamado. Entré y vi que el baño estaba vacío. Rápidamente le comenté la situación a mi jefe y empezamos a buscarlo. Le preguntamos a todos los que estaban allí, pero nadie lo había visto. Estábamos muy preocupadas. El hombre no podía haber desaparecido de la nada. Entonces recordé lo que me había dicho ese mismo día sobre la morgue y se me ocurrió que tal vez podría estar ahí. Mi jefe dio aviso a seguridad. Estaban buscándolo por todo el hospital. También habían enviado a alguien a revisar a la morgue. Pero mi jefe me pidió que fuéramos nosotras mismas a revisar si estaba allí. Así que bajamos. Cuando llegamos, preguntamos al compañero que estaba ese día de turno si habían visto al paciente. Nos dijeron que ya el personal de seguridad había ido a preguntar, pero que aún no lo habían encontrado. Yo pensé que tal vez había escapado del hospital, pero me seguía resultando muy extraño que nadie lo hubiese visto salir. Entonces, antes de irnos, empezamos a escuchar unos ruidos que provenían del interior de la morgue. Eran sonidos metálicos. Hubo un silencio. Mi compañero dijo que en ese momento estaba solo. No debía haber nadie adentro. Los sonidos volvieron con más intensidad. Entramos, y entonces vi que las puertas de los refrigeradores se abrían y se cerraban solas. La mesa de trabajo en donde hacen las intervenciones de los cadáveres estaban temblando. La luz tenía una intensidad muy baja, pero cuando mis ojos se adecuaron, logré ver al paciente que estábamos buscando. Estaba en una esquina del lugar. Susurraba algo que no pude entender y miraba fijamente hacia los contenedores en donde descansaban los cadáveres. Intenté observar qué era lo que él estaba mirando. Entonces, entre las sombras noté algo. Fue solo un segundo, pero pude ver un rostro. Tenía los ojos grises, no podría decir si era hombre o mujer. Su piel era completamente lisa y medio transparente. No podía verle de cuerpo completo, pero parecía estar vestido de negro. Tenía los labios muy delgados y por alguna razón que aún no logro entender, empecé a acercarme a ese ser que estaba viendo. Di un par de pasos hasta que mi jefe me agarró del brazo. En ese momento, el ruido se detuvo. El hombre que minutos antes susurraba de pie al otro lado de la morgue cayó al suelo y empezó a convulsionar. Nos acercamos a auxiliarlo mientras el compañero de la morgue llamó al personal para que trajeran una camilla y justo antes de que llegaran el hombre reaccionó. Me miró y me dijo que lo habíamos visto. Yo no entendía qué estaba pasando. Cuando pudimos atender y ubicar nuevamente al paciente, intenté hablar con mi jefe del incidente. Le pregunté si había visto a alguien más en esa morgue. Ella, intentando que nadie más nos escuchara, me dijo que no estaba muy segura de lo que había visto. Parecía como un ser que no estaba allí del todo, como una aparición o una proyección. Me preguntó por qué había empezado a caminar en ese momento hacia ese ser, pero no supe qué responderle. Fue algo involuntario. La verdad es que no sé qué habría pasado si en ese momento ella no me hubiese detenido. Ese día, ella me pidió que no le contara a nadie lo que habíamos visto. Acordamos que lo mejor era dejar este suceso en el olvido. Del paciente supe que tuvieron que trasladarlo a un centro de salud mental, pero debo reconocer que desde ese día no me gusta acercarme a la morgue del hospital.